Jo. Day 3, day 3 in Paamiut. Paamiuni ullut pingajussaat. Ai, kinguattooqqavunga vloggimik. Massakkut Paamiunut tikinnerput katiterujoorpara. Taava ulloq tikiffippoq taanna filmilinnginnama, taamaallaat filmilillattaalaaginnarlunga aqqutaani. Taava aqaguani friskinngoriaratta tassa filmiliorluarpunga. Ja, ippassaq ulloq pisoqalaavinnermik tassa tamarmi filmiliarinniarlugit pigama. Tassami igajartinik kuunerput. Ruutakkunnut. Aap, taamatut. Ai. Aneqqammertugut una. Brugsenimut aqqusaariarluta Natalia Tusassimut SIM-kortitaarialersoq, taava anaana aasassaqaramiga aamma. Kaalillu. Taama tattoo atortussakka tikissimapput. Taakkua pisiariarlugit maanga toqqaannaq apuutsinikuusakka, apuutsitassanngornikuusakka tikissimapput. Taava Tusassimukallaariarluta Natalialu havnimukassuugut Qallimut, taanna containeri tikinnikoq i maj qummukaatsitsissanngorlugu. Ruutap ikissavatigunngooq taavalu Pavia. Yes. Taava tatoverinissaa, tatoverisinnaanissaq inissikkiartuaarujussuuvoq. Ullumikkut tallimanngorniuvoq. Silanilla. Una quasarpoq. Ei. Ha? Nataliap normussaa isumagivoq, naammassivoq, taava havnimut. Pisuttagut. Asunittaarujoq. Ima oqarpunga ai, immaqa nittaat aput kingulleq aattoortussaaq nakkaarujoortoq. Nittaaqqi qannerujoq aperujoq. Kaamanna aamma sikkoqqaaq. Ilisarnaallak. Aajuku arlaat una inngaliinniit. Taava arlaasimassapput. Aa, immaqalu aajuku arlaat. Ei. Ajunngilaq. Arlaat. Taava qummukaatsitsisussarput. Pikinnittua. Ja, pikinnittua. Ulapissasimagami aamma allamik aftaleqarluni, taava kinguartilaarnikooriaratsigit sulisuminut. Oj. Qasseriaquaatigut, ja. Sulisuminut aatissavai. Qaliin qummukaatsitsissuup. Yes. Hello. Hej. Ja, taannaavoq. Ja. Taamaallaat. Igalaat atilaaq sortaaniussava? Aana, ja. Yes. Qujanaq. Ajorpasik. Taamaallaat qummukaatsitsisussarput naagula. Qassinngorpa? Marloqeqqat. Okay. Immaqa apuutilissuaq. Apuuteqaat. Fragile. Biilit trailerillu saneqquttut ikinnut tarrikkamik ornipallalaarluta taakkuugunaavipput. Oj, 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 oj. Kananiip containereera uani. Ja. Ja. Kingulliuteqaara. Ja, kassitai siulliutiinnassapput. Cool. Una qaavaniikkunni qanormi tussaava? Suna taava uteqqiinnarlugit? Ila. Ai, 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 ai. Aqqaassulaariarlugit uteqqilerpugut uagut. Sinneqalaarat. Ua! Ammukarluaatitallattarsuugat. Maanga qaavani iliinnaqatiga. Monitor. Sianigisassagaluarpoq. Ingenting. Uai. Aqqussua. Taava, ui, uteqqipallakkiarluta. Naammassi. Kalerrikkiartupallalaarlugit. Kalerriartupallak containerera imaattoq taava tassa. Sinneri ukua qummukaakkaanniliuna. Ej, jo, jo. Oj! Kaqasseriarsoq quaannarpunga tassa. Aasap tungaanut sungiusassamaaleriarmat nammaleriu. Qujanartumik Ruta apuppoq. Rupu. Aamma Pavia apukkiaq. Tummeqqanuku portulaarneq. Qummukaasseqatimik nalisaanik tiimmissavakka. Maanga tummeqqat affaannut ileqqaraanni. Ja, ja. Ja, ja, ja. Taava tummeqqat affaannut aallissapput. Tiim. Asuluun tummeqarsiuk akilikinga. Kiagassaassuaq. Kiappa. Aana PC. Monitoril. Napupput. Aajuku. Nissakkut taava. Tassa. Siaving. Ikertik qujanarpallaaqaaq, qujanarujussuangaarsi, ippassaq immiusseqatit. Joo. Ikki! Kaanilla. Ai. Taamaallaat torissaannissaat, karsinik puiornissaat, inissitsiternissaat. Taakku. Qanoq pineq inississornialussapput, ini allanngortiterlugu. Naluara PC katitersinnaassanerlugu. Inissaqarunanngilaq. Tattoo atortussakka inissaqarsinnaavinik taanna pingaarneruvoq. Taava atisakujussuit amerlanermut. Natalia ingammik kavaajai allallu. Taava pilersuisumut 22-ersinnialersugut peqarsuarlugu. Imaana. 22-nik qimannikuugipput. Soqanngilaq. Ajao peqarpoq kisianni stangiisaannaq nivinngaavittalli. Taava bowlerpassuaqarami, bowlerpassuinnassaratsigu taava bowlerinnuartuusanngilaq soqanngikkiarma. Immaqa arlaannik internettikkullu ujarliinnarama. Ai. Ei. Puusinnamtuk. Ei. Nuunuuterput kutammaqattaaginnaavissoq ullut kingulliit. Ai, Pilersuisumik pisinialaarluta taavalu Brugsen tattoo atortussakka, taakkua pisiarinikuusakka, toqqaannaq maanga apuuttussanngorlugit tikinnikuugamik taakku aarujuutigalugit anaanamut neriarti. Brugsenimut aqqusaaratta taava tikitsit taakkua peqanngillat. Sunaaffa allagarsiaq ilagumut takunngivillugu-una. Sunaaffa allaqqarujoortoq tikinnikuusoq kisianni aaneqarnissaminnik suli piareeqqanngilaq. Ai. Taamaammat aallerlugit sulisut ujarlerujoor sivitsuutit allallu utaqqerujoor. Taava. Sunaaffa suli immaqa pakkeautomat, altså. Tassani aallertarfimmut suli apuussimanngilaq. Neriuppunga weekendimiluunniit tikisinnaassallugu. Aqaguagiluunniit. Taava Natalia tøjstativimi tassani soqanngitsoorpoq. Facebookikkut aperigami. Aalliinnaqqusaavoq. Pisiassarsiorluni Pamiut Niniaviasiuk ikkissigami. Iluatsitsivoq. Aallertariaannaavoq. Taava nereqqammertuunermi tila aallissamaartugut. Suli makkua piianngilagut. Inississaqqaarput. Bubble frisbeeriartugut. Kingullermik vloggi ikkissara. Tassa katiterpara. Ajunngilaq. Internet arriinnermik, internet arriingaarmat ulloq ataaseq uploaderpara kingullermik ikkissara. Taava ullumikkut sapaataavoq. Aapperuuli, utaqqisinnaanngerujoq. Ingillunimi. Ingilluni. Pikko. Taava aqagu ataasinngornermi internet allisikkiartussavarput Tusassimukarluta. Mikinerpaagami anginerusumik nuunniaraanni ima modemi aamma taarseqqaassagami. Taamaammat aqagu iluatsinneroriarpat una katiteriarlugu tassa aatsaat uploadertussanngussavarput. Eqqarsarilaarama uploadertakkakka kvalitetia millisinniarlugit. Nå, kisianni pitsaanerussaguma aamma streameraanni sukkaneruniassammat taavalu isiginnaarani soorlu streamerfissakujussuarnik ilaa Netflix or something, aappaassivat. Una utaqqikataavit. Piareer. Hopperiarit. Hop, hop, hop. Ja. Qaqortumilli frisbee nuannarissautaartarami pangaleqattaarluni. Alianaartupilussuuvoq. Qariarit. Qakiarit. Oh. Hop. Aarit. Nattoralik futsalimi sunerpoq. Toonngorsimanngikkuni sunerput kisianni årets spiller. Årets spillerinngortoqarsimammat angalaartin. Aamma, qakkiaruk. Ataaqqap. Ilaqqissimagunartununga. Kakkaak. Ullumi maani Bobby Frisbee peqatigalugu kiassautaasaq qinnuisassaq tujuluaraannaavunga. Kisianni massakkut nillertipallappoq. Ui. Seqinneq tarreqqallugu nillersautaarpoq. Aneraa takkukkaangat, avannileraangat. Aissing. Ippassaq pisuttuarujooratta. Aamma issavaarsaava. Oqorsaallugu. Ja. Tassa. Aamma. Ha? Ingilluni. Qanoq. Ja. Hej. Seqinneq tarreqqallugu niller. Ja. Ha? Ja. Aamma. Ja.